üks. Sparta Valdkond, head teid teile kõigile! Ka Taani lipp peale lahingut taevast alla sadanud ja kukkunud on, nii et Taani lipp on oma sünnipaigas siin Tallinnas. Taani linnas omal ajal ajaloos, Tallinn on ka Taani linna nime kandnud. Reval, Koluvan ja nii edasi. Lindan ise ja minge linna muuseumisse, leiate sealt juba nimed, milliseid Eesti...